guys, balik lagi di channel Jaden Project. Ada bis performance. Langsung kita minta, Om, telolet Om. Ini nggak bisa performance. Pak takut belok ini Pak. Nih, kita coba ya. Om, telolet Om. Kita coba. Mr. Slow. Bismillah dikasih. Oke. Om, telolet Om. Om, telolet. Lagi Om, lagi. Telolet. Weh. Weh, makasih, mantap. Telolet dari Mr. Slow. Ayo Pak, pelanin. Belok kanan ya? Ada Mr. Slow. Kita dikasih ya. Nah, itu di belakang teman-teman ya, Mr. Slow-nya. Oke guys. Ini tulisannya kan udah Bebe tahu. Ya kan udah lihat Pak. Enggak bakal. Kan malam. Nih, Om, telolet Om. Makasih banget ini buat sopirnya Mr. Slow udah ngasih.